Lawv dai dib muag. Zoo nkauj tiag tiag. Thaij video. Ntuj los nag. Pab no, pab tus dai dib muag na. Zoo nkauj tiag tiag. No tuaj zog txhaj txhaj muag li, ntis nkaus zoo li. Plaub kawg thiab ib pawg no tshuav ib co nrad na, de tsis tau tas thiab na. Thauj ntau kawg pais kev na. Noj dib ntau, xyov nej zoo cas kuv noj dib noj es kiag noj kaus no kuv ho noj tau zog noj yam no noj ntau nkaus kuv hab xav noj. Ntau tsis txheem qaj lwb. Nej puas xwb kuv noj ntau tsis txheem qaj lwb. Nej thauj dib thauj mas. Ntxuav ntshai cas Ntxuav. Thauj laib Ntxuav. Muab cov loj thauj rau ib qho pawg loj tod. Cov loj, cov loj thauj rau tod. Cov no cov tuaj ev dib, sab kawg. Nrad tiaj nrad teb nrad tshuav dib ntau heev, es tsis tau tag li. Ib pliag yuav coj nej mus de ntsis taub txaij, coj nej mus saib ntsis taub txaij thiab ntsis taub hwb thiab, ntsis taub dag na. Tsis muaj moos ces saib ntawm tus poj duab nyob ko taw mas li noj mov, poj duab tsis nyob ko taw ces tsis noj li. Laib kawg, nws lam sab nraud daim tawv xwb. Tsis yog lwj ntawm koj na, kab plev. Tsis cuav ces ib chim coj mus kaus noj na. Cov me me pem no yog cov yuav ev coj mus muag, cov loj zog puag tom no ces yog cov yuav ev coj mus noj na. Zoo nkauj, kuv de. Cov me aib xis, kuv au. Cov me aib txhob pov tseg, kuv yuav nqa. De cov me aib koj coj mus rau me yau, ab Nkauj See mas nyiam nqa dib noj, de nqa cov me koj. Cov loj muab theej tso. Cov loj yog koj tseem muab cov no pov tseg. Tiam sis muaj dib ho de tau npaum qub thiab. Nchuav ob peb lwm de dib do. Muab cov me aib koj thau tuaj ib sab ib pliag. Rov Vaj neb tuaj ke ces lawm no Rov Vaj qhov tuaj txog. Meej Yaj, koj pom, koj pom nim no peb tuaj Xav ua lub thaj ub tias mus kiag qhov no.